Wel, helo! Mae hi'n yr adeg yna o'r flwyddyn eto. Amser Nadolig! A dwi yma heddi i sôn am y cerddoriaeth Nadoligaidd. Yn bersonol, fy hoff gân Nadolig i ydy Stay Another Day gan E17. Baby, if you got to go away, don't think I could take the pain. Stay now, stay now, stay now, stay now. A reswm pam? Achos mae'r clychau yn canu, dwi'n gallu dychmygu bod eira yn cwympo o'r awyr, a sa'n meddwl bydd y cân byth yn mynd allan o ffasiwn. Mae hi'n absolute tune. Ac obviously, dyw hi ddim yn Dolig nes bod fi wedi clywed tyma bach o Mariah Carey. Is you, you. Anyway, mae yna newyddion cyffrous yn y byd o gerddoriaeth yng Nghymru. Mae Osian Huw o Candelas a Rhys Gwynfor efo cân newydd Nadoligaidd allan yn nawr. Enw'r cân yw Mae 'na rhywbeth am y Dolig, a mae'n rhaid i fi ddeud, mae hi'n anthem! Reit ar y ddechrau, mae 'da chi bach o guitars yn mynd. Lyfo'r riffs. Do'n i ddim fod i alw. Mae yna rhyw sick beats yn mynd ymlaen. Di mynd yn hen. Ond dwi'n sefyll wrth dy ddrws di. Mae'r violins yn mynd. Oh, mae'r sax yn mynd. Wey! Be fi'n licio am y cân yw e'n proper upbeat. Dyw hi ddim yn rhy cheesy. A be gwell na Rhys Gwynfor a Osian efo'n gilydd. Hyfryd. A hefyd, yn y byd o pop, mae Jess Glynne di ryddhau cân Dolig newydd hefyd. Hang all the mistletoe. I'm gonna get to know you better. Ww, mae hwn yn funky. Ww, mae'r côr di dod fewn. Oh yeah, swn i'n gallu dychmygu fy hun yn mynd ar sleigh lawr rhyw mynydd, chillo, cael cwpan o siocled poeth neu rhywbeth, a just joio. Oh yeah! A na, dyw e ddim yn stopo fanna efo'r bangers, achos mae Meghan Trainor efo album Dolig allan. It's a celebration. Get ready for the holla, holla, holidays. Yeah, it's a celebration. Woo! A mae rhaid i fi cyfadde, dwi ddim fel arfer yn rando ar Meghan Trainor, ond mae'r album ma yn rhywbeth arall. Mae yna cwpl o covers mae hi wedi wneud arno fe, o'r oldies, ond hefyd mae 'da hi caneuon gwreiddiol arno fe fyd. You're my kind of present. Ho, ho, ho. Yep, mae'r album yn bop. Ac yn fy marn i, dwi'n meddwl fyse My Kind of Present yn gallu neud top number one ar y siartiau Nadolig. So nawn ni weld os fi'n gywir. Gobeithio fy mod i yn. Felly fi'n gobeithio bod chi wedi joio'r fideo yma a bod chi wedi joio fy funky moves. A chofiwch i danysgrifio a gwasgwch y bwtwn hoffi os ydych chi'n lyfio fy moves i. Oh, fi'n embarrassing. Diolch am wylio a Nadolig Llawen! Mwah.